Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space, kpakan. Na so time gist dey carry am dey come give am. My people, make una gather here o, tori don boku, unto be say another one don set again. Unto be say we still dey talk about Yul Edochie, the legend son, my people, aka the proud polygamist. My people, no be small thing. Una know say na yesterday our beautiful May, after 3 months, when he take lost his second son, wey dem dey call Kambilichukwu, when he lost on the 31st of March, my people, una know say na since then that woman just dey sober, still dey mourn his son. After 3 months, na he come come out. My people, make una come see people, make una gather here, make una come pet Edochie, the legend himself, come this place. Make he come hear matter o. Make una grab una joko, make una come sit down. My people, this family, what are they up to? My people, as we dey hear am o, they say Pete Edochie come out, come react, put for the matter when May take come out. Say e too soon. Why May go just come out, carry the children come out again? My people, make una see matter. If May wan come out, why only she no come out, come talk or come drop any post she wan post? When she wan post, must it be say e must carry the children come out, come put the picture, take post am? Hey, hey, my people, make una see people. As I hear the matter, e no clear to me. I come dey reason am say, ah, is this period, these people, are they being serious or wetin dey happen, my people? Because really, I no really understand this the Edochie's family, because their own matter, my people, at times, e dey shocktalize me. Na so I open eye o, dey look them, my people, because I no understand. This woman dey down for 3 months, more than 3 months. She no do anything. She no even, you know, concentrate. She get brand. She dey work. She no be wetin they call a liability woman before. She no be woman wey dey house before. She be influencer. She be ambassador. So she get a lot of work and she dey work for the internet space. So na just expect now say she go just dey down. She no go come come back again, revive her life again, abi na wetin? What about your son, my people? Make una gather, make una talk for this matter o. This one, una know say for this place, I dey talk am the way e dey be. Okay, your son, when e just only 1 month, whether e even complete the 1 month, na so e come out, e put tribulate wey we no know where e waka go put for his son. The next thing na wetin what so called say e so-called wife wey dem dey call Judy Austin, the wife wey we no know where e for marry am, the woman wey we suddenly see say e dey call the wife. Na this same woman na e cause the katakata wey e dey last year, April, when e take announce say e get son wey dem dey call Sir DK, and e get woman wey dem dey call Judy Austin. He hear no hear word. Na all this katakata come when pikin of 16 years come kpeme put for the matter. And your son now no think say, ah, maybe na me o, na because of how I take open door, na im make thief enter this my house come steal o. He no think that one. He come out barely 1 month wey he take lost son, come begin dey post side chick, dey let us know say he don break silence. Where that one dey dance say, ah, if not be God wey stand for am, he for no fit born o. The plan of May and the family, e no reach his side. And now you no hold that your son, you no use cane, you no use the, what they call am, chain, take tie am down, say, ah, my son, come, you need sense, you no do anything. Now this poor woman wey just come and jejeje now, come address we as online in-law, as fans wey we be to her, come come out, come let us know say, ah, he see our prayer, he see our support, come thank us now. You say why the woman no come out on her own? Why she no do this thing on her own? Or is it not too soon? My brother, my sister, make una look into this matter o. This man dey talk say, is it not too soon? What of his son? I no understand o. This part of our country, this our Nigeria, I no know why they dey feel say woman na slave. I no know why they dey feel say na woman need to carry the suffer. I no know why. No, wetin Yul Edochie, e get some people at their own stage, no matter even though say they be, you know, celebrity or whatever, e get the time wey they go take hold on. E just be like Davido. We see am when Davido lost his 3 years old son, na Ifeanyi. We see how the whole thing matter be. Even show many things wey that boy get. He cut am down. We felt it on it. We see am for him body. Even the undo wey that boy no suppose do, wey dem dey beg am for here say, ah, marry this woman, because of that thing wey happen, that tragedy wey happen. This guy marry Chioma. Oga, wetin you do? You no use this thing, that thing wey happen, that process as e take happen, say, "Ah, make I talk to this my wife, make I beg this my wife, make this my wife forgive me. I don wrong this my wife. Ah, Judy o, abeg you go waka your own. This thing wey don happen now, I know say my wife, part of am don comot. I need to bring this woman back to this life." Mentally, that woman is not okay. May is not okay. Believe it or not, my people. I know say the truth is bitter. What we dey talk am now, say no, this woman is not okay, because emotionally, e don first lost her husband. Now her pikin come follow again. So this woman, she is passing through a lot, abi. Make una no vex the English wey I come dey speak inside. She's passing through a lot this time. And now, your so-called son no put things in order. Instead, e dey go social media, go dey post everything. Na so him and Judy Austin dey laugh, laugh wey e no go. Na so dem dey post content wey I no know where e dey go. And na so Judy Austin, and dem say you go do BBL. Judy Austin, dem say do this one. Judy Austin, that one come. Bible say if dem slap you for this side, you go give the what? All this one no dey relevant. Your son, na you no see say dem don collect no advertisement e come dey do now. No, e no be ambassador for any place again just because of e character. You no fit talk to your son now. Now, una no comot the shit wey dey una eye. Na May una wan come talk to. Una leave this woman in peace o. My people, wetin una think for this matter? Because as I hear am, the thing, e burst my gaga, e burst my brain. I say, ah, wetin dey happen? Abi this thing, these people na movie dem dey act. Dem wan sell the movie for where? I no understand. Make una jejely leave this woman. And I know say God Almighty wey dey heaven no go let anything, any ant reach these children body, even the May. God go protect them because this woman no deserve this pain. Because this woman, e no ask for am. I know say definitely say no be Yul Edochie really start polygamy. No be him start to dey take so-called wife enter house. But the appropriate way na im matters a lot. You for do am in a right way. You for do am in a good way. No be the way you take do am. Take hurt this woman. Even at your own mistake sef, you dey claim say you no made mistake, you are right. And you dey expect make May come dey beg you, abi na wetin? That day you come out say you don beg May thousand and times, she no wan forgive. But the manners you are doing it matters a lot. You dey beg woman today, tomorrow you still dey post the so-called side chick wey dey bring problem. Tomorrow you still dey do things dey go that side. How you expect make the woman come feel? Then the woman come be na only woman wey no get self-esteem na im go fit fall put say, ah, if you leave me now, how I go take continue my life? But May let you know say without you I can follow. If not be this sudden incident wey come happen. My people, wetin una think for this matter? Because you matter, my people, e dey get as e dey be, e no dey well at all. This one now, im papa no see truth, e no see where talk put. If dem call im papa, e go bear mouth, e no dey talk go this side. Na im make a lot of online in-law dey talk say, ah, 99% im papa na engineer im son go enter Judy Austin. Because if not, im papa for call am in order. Man wey a lot of people dey look up to, man wey dem know say e get action, your son come dey go astray, you no fit come repair am. Bible say you spoil the child, you spoil the rod. E say train up a child the way he will grow, and when he will grow, he will not depart from it. You no fit train your son well now. Now na one own person pikin na you wan come correct. My people, make una see matter o. This one, wahala full everywhere. But before we continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long and never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. Make una no forget to help me share and like this video as well. My people, wetin una see for this matter wey I don carry come? Oh yeah, now make we go the comment section, make we come talk the matter o, because this one shockalize me. How Pete Edochie come react for the post wey May post, say im don come back fully, say God na his strength, say he appreciate his fans and friends wey stand by her in this time, this hard time. And now this man come come out, come talk say no be the right time, say May too dey early. After 3 months, the woman come out, business woman. You just wan make the woman dey ground. Wetin your son dey do? My people, make una check this thing, make una balance am. These people, they are they okay, the Edochies, because they are biting more than they can chew. This matter, e don get e dey be. My people, make una stay safe. I go soon for my next upload. Make una no look for trouble. Una bye bye o.